malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee raan nɛr malä kä nath tin kɔn ti liɛŋ kä Lääri kä Nuer Online TV. Ŋot kɛn kɔn rɛy ruac ɛ ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kiɛ ji̱n bä ku subscribe ku bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kä kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛmɛ ca lat i̱ nɛnɛ. Ci ji̱ SPLM-IO kɛnɛ NCP ti cuɔp kɛ 742, cikɛ thiay, cikɛ rɔ mat kä kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn dan ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cieŋ kɛ 12 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ban jɛ cu liŋ kɛ luɔt ɛ gua̱a̱. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ 742 cikɛ thiay kä buɔ̱n SPLM-IO kɛnɛ buɔ̱n National Congress Party kiɛ NCP. Cikɛ thiay rɛy wec kä Central Equatoria State kɛ cäŋ kɛ 6 kä juɔk kä cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ buɔ̱n SPLM-IG tin te piny Salva Kiir Mayardit. Nɛy tin kɔn tin te piny Salva Kiir Mayardit, ca lat ɣöö ci buɔ̱n ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ mat kɛ. Ca nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lor kä Rock City rɛy wec kä Juba ɛ kumɛ Kiir. Kä lat kɛn ɛn ɣöö tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca kɛ nhɔk i̱ luny kɛ jɔk ɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ luɔrdan ca lor kɛ. Ɛ kɛn i̱ nɛnɛ kɛ ruacdan ci kɛn ɛ lat. Ɛ kɛn i̱ jiɛn kɛn rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn kumɛ SPLM-IO ŋot ɛ ŋäth kɛn ɛn ɣöö ɛn SPLM ɛ jɛn party min di̱t ni jɛn kiɛ ɛ jɛn buɔ̱n ɛn bi mal bi nööŋ kiɛ bi naath mat rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn lat ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛn kɛn ɛ kɛ SPLM-IO ko ɛn kumɛ SPLM-IO puɔ̱nydɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny ŋot ɛ ŋäth kɛn ɛn ɣöö ɛn SPLM ŋot ɛ jɛn buɔ̱n in di̱t ni jɛn kiɛ party min bi nɛy diaal mat rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn cu lat ɛn ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn bi nɛy kä kumɛ SPLM kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn buɔ̱n ɛmɛ, mi ci luny jɔkɛ, buɔ̱n kɛl kiɛ nath in kɔn ti ruac kɛ kuäär kɛl ɛn dan ɛn cuŋ kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon ni wen duŋni ɣöö ci kɛn kulɛ jiɛɛn cikɛ wä rɛy kumɛ kä mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Kä ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci kɛn lat ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛn kɛ kä kumɛ SPLM-IO. Nɛy ti 742 ɛ kɛ nath in kɔn ti ci jiɛɛn kiɛ ci defect kä ci wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn te rɛy wec kä Juba. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛn jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Ɛn lɛr dɔ̱diɛn ɛn dee kɔn nyuɔ̱th rɔ̱dan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ri kɛ min ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ni kɛ jɛn kɛ ni̱n ti̱ti̱ni kiɛ pan kɛ cäŋ kɛ 11 kä pay 2. Ɛn riɛk ɛn ci tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ dhieec kä man nɛɛni diaal kä dec ni kumɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la jiec in bo̱r, ɛ wa mat in diaal ci nɛy dhieec cikɛ li̱w kɛ ji̱ baar ti cuɔp kɛ diɔ̱k, ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kä duɔ̱ɔ̱p dan nyiec nath kɛ jɛ ca lat ɣöö tuɔɔkɛ kɛ duŋ buɔyni, kɛn dee in tin kɔn ti rɛy wecin wi̱ni kä Nasir, kɛn cuc kɛn, ci kɛn cu wä yieth kɛ buɔyni rɛy yiër kiɛ thok waŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö ca nyinkiɛn ca kä ka̱n ɛ jiec in bo̱r, kiɛ ca rɛykiɛn ca kä way ɛ jiec in bo̱r, ɛn ɛmɔ cu kɛn cu jath lɔaac cu nööŋ kä kɛ. Kɛ nhiam ca lat ɣöö ci kɛ ruac kɛ kumɛ mɛn da̱a̱n ruac kɛ ce̱tkɛ kua̱rkiɛn, kä ci kua̱r bä cikɛ nyɔk ruac bä kɛ ni tin kɔn ti ruac kɛ jiec in bo̱r. Cu na cu ben kä ɣöö ca mat dee bi nɛy diaal bikɛ ruac kiɛ bikɛ duɔl kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ dee lɛ tuɔɔk nyɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ŋot kɛn jiec in bo̱r ka̱n ni cɔl, cu kɛn nɛy tin kɔn tin la dee ni cuk cu jiɛn kɛ wäär kä cu kɛn wä cu kɛn ɛ nak piny. Ca lat ɣöö cikɛ ram kɛl ci kɛn näk ni kɛ jɛn wäär ɛmɔ kä cu kɛn nɛy da̱ŋ rɛw cu kɛn kɛ moc kɛ baar, kiɛ cikɛ nɛy rɛw ci kɛn kɛ ba̱r. Lo̱c ci kɛ ruac ɛ ca lat kɛn kɛ kua̱rkiɛn, ci kɛn ɛ lo̱k kiɛ kɛn kɛn ɛ luɔth. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn tuɔɔk ko̱r, ɛ nyɔk kɛ gua̱th mi wa ci na duɔth thi̱n bä, cukɛ nyɔk ɛ jiɛn cukɛ raan cukɛ nɔ ba̱r lɔr ɛ baŋ. Ram ɔ kɛn kɛn näk duŋni ɔ cɛ ŋɔc kɛ buɔ̱t ɛ da̱a̱n ɛn ca bɛr kɛ jɛ dicni. Ɛn ko̱r ɛn kulɛ tuɔɔk, ɛ gua̱th ɛ da̱a̱n ɛn ku jiec ɛn bo̱r ku kɛn ko̱r kiɛ ku kɛn naath ɛ lor kɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ cua dicni da̱ŋ ŋuan cua cu näk kɛ dicni SPLM kiɛ South Sudan People Defense Force tin te rɛy wec kä Nasir, cua nɛy ŋuan cua kɛ näk, kɛ ram kɛɛl ëë ca näk thiaŋ kä jiec ɛn bo̱r, kɛ ji̱ ba̱r da̱ŋ rɛw ti ca ba̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ca lat ɣöö ɛn jiec ɛn bo̱r thil ram ci li̱w thi̱n, Kä ko̱r ɛmɔ ɛ jɛn ko̱r thiaŋ i̱ dan i̱ ci tuɔɔk kä ɣöö ca ram kɛl ca jɛ näk kä kɛ gua̱th i̱ ca kɛ mak thi̱n. Jɛn lɛ dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱th mi ŋot thil lɛ rɔ̱diɛn mi ci ni ben kɛ kui̱ Nasir kɛ kui̱ rik min tuɔɔk ɛn wi̱ni duŋni ɣöö pal nath kä ɣöö thil ko̱r mi dee rɔl ɛ nyɔk kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk. Derɛ gua̱n ɣöö dee nath dee kɛ luec rɛy malä kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca dee nyoth kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ti thi̱n. Ɛ jɛn lɛ dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Nir malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ŋut kän kɔn wä rɛy ruac kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ji̱ thiec ni wä ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kiɛ ji̱n ba ku subscribe kɛ wä bi lät in kɔn ba nuŋ kä kɛ thuŋ nɛn ti nath kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny inɛ ci ji̱ SPLM-IO kɛnɛ NCP, kiɛ buɔ̱n SPLM-IO, tin te rɛy wec kä Juba, nɛy ti cop kɛ 749 cikɛ thia̱a̱c, cikɛ rɔ̱diɛn mat kä kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ cieŋ kɛ 12 kä pay 2 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn dan ba liŋ, go̱rɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛny dee nhial gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɣöö ci nɛy ti cop kɛ 749, cikɛ thia̱a̱c. Nɛy ti tɔ̱ cikɛ thia̱a̱c kɛ ɣöö cikɛ jiɛɛn kä SPLM-IO kä ci kɛn wä kä buɔ̱n ɛn nyuɔ̱th ni ɛ buɔ̱n ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn nɛy ti ci thia̱a̱c cikɛ SPLM-IO kärɔ̱diɛn, ɛ wa ti ji̱ National Congress Party kiɛ NCP tekɛ thi̱n bä. Cikɛ thia̱a̱c rɛy wec kä Central Equatoria State, ɛ lo̱ rɛy wec kä Equatoria kɛ cäŋ kä 6 kä juɔk kä cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ buɔ̱n SPLM-IG tin te ruac kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Ca nɛy tin ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lor kä Rock City rɛy wec kä Juba ɛ kumɛ Kiir. Ci kɛn lat ɣöö ci rɔ̱diɛn i̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kɛ lor kɛ mal kɛ luny ɛn jɔk kä buɔ̱n SPLM-IO. Ca kɛ thiec ɛn ɣöö ŋu mi jiɛn kɛ jɛn wi̱ni, ci kɛn lat ɛn ɣöö mɛn jiɛn kɛ nɛy kä SPLM-IO ɛ ɣöö ɛn SPLM-IO ŋotdɛ kɛ mi ŋäth SPLM ɛn ɣöö ɛ jɛn party kiɛ buɔ̱n ɛn bi mal bi nööŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ jɛn buɔ̱n ɛn bi naath bikɛ mat rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn lat ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan jiɛn kɛ jɛ kä SPLM-IO ɛ luny ɛ jɔk kä SPLM-IG ɛn te piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn update dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dan to̱ rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Nasir ŋotdɛ, kuackɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ duŋni ɣöö pan kɛ cäŋ 11 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Rikɛ ci tuɔɔk thi̱n ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca kɛ näk kɛn ji̱ 53. Ɛn riɛk tuɔɔkä duɔ̱ɔ̱p tuɔɔkä jɛ ɣöö ci deny tin kɔn tin wi̱ni tin la South Sudan People Defense Force kiɛ deny ni South Sudan. Tëë ci ben rɛy wec kä Nasir ni kɛ ruɔ̱n 2013 ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔkä jɛ. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn naath ci kɛn ɛ mak ci kɛn ram kɛl ci kɛn ɛ näk. Kɛ nɛy rɔ ti ci kɛn ɛ moc buɔɔt gua̱a̱th mi ci lɔcdiɛn cɛ jiath. Kɛn ca buɔydiɛn ca jɛ way kiɛ ca rikiɛn ca kɛ ka̱r ɛ yiër ɛ tekɛ jɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca lat ɣöö cikɛ ruac kɛ kua̱rkiɛn kɛnɛ kua̱r kɔn la kua̱r da̱a̱ wec, cua na cu mat kä ɣöö ba ruac ɛmɔ ba jɛ lat. Gua̱a̱thdan in dee na kulɛ ruac kɛ jɛ ca lat ɣöö kɛn kɛn lip, cu kɛn cu jiɛɛn kɛ wäär ɛmɔ kä cukɛ naath cu kɛn kɛ wä näk. Nɔmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan in nyieny na kɛ jɛ. Mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɔ kɛ run waŋ, pan, cu tuɔɔk ɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ ŋuan, kä kɛn deny ni ca kɛ näk kɛ ram kɛl ɛ thiaŋ ca näk kä White Army kiɛ kä jiɛc in Bor. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛ riɛk dan ci rɔ la̱r rɛy wi̱c kä Nasir ŋotdɛ, mɛn ca lat ni ɣöö ca guäth da̱ŋ rɛw ca kɛ luäk kiɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw. Jɛ ruacɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi tëëkɛ lɛr dɔ̱diɛn mi ba no̱o̱ŋ ɛn wi̱ni bia jɛ liŋ kɛ gua̱a̱th dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.